Ebyaro 7 okuruga omu waadi ya Nshonda itaano ebirimu Rushoroora, Nshonda itaano, Kakindo, Rutooma, Rwemitwaro, Bahuura hamwe na Bwenje nibyo bikwatsirweho munonga ekigwererezi eki. Amaka 35 gashenyukire, ente ibiri zaafa, emisiri y'ebicoori, ebihimba, enyaanya, muhogo hamwe n'entookye bitsigaire oweishe-butaka. Emisiri mingi esiisikaire, amaju g'abantu gaagyenda, amatungo gaafa, n'abantu eshaaha egi bari kubi munonga abandi bariire aheeru ahabw'okuba enju zaabo zigyenzire kandi abandi baafutaana. Mbaire ndiho ndeerebera omuyaga gwaba ogw'amaani, emitumba yaagwa, emyani yoona ehirimire, za vakedo aha itaka. Esente tubaire twayehozire esente z'okuhinga emisiri turikubagaza turikukora ki ebihimba byona byaba byashorwire enkiga yoona emikiga eri ahaitaka turashaba obuyambi abaana bari omu mashomero school fees titwakagihaire. Abatuura nibagira ngu ebintu ebi babaire nibaihamu entaasya byona tibyakiriho obwa hati. Orutookye rwangye rubaire nirunyamba aha baana abu ndikworora ab'amafuuzi ahabw'okuba buri kwezi mbaire nintunga ninyihamu emitwaro 50. Hati mpeera abaana school fees, mbagurira eky'okujwara, mbaha n'oku baraabeho aha mashomero. Mbwenu hati nindonda eki ndakore tinkiine. Mbwenu bantu mwe nyowe nyine obusaasi bwingi ahabw'enjura engweriire eijire n'amaani maingi yanyitira ente, ente yangye mbaire ningiihamu ebaire nenyamba munonga nenshomeseza abaana, ningiihamu school fees, ningiihamu. Hagwire enjura hazamu orubare nyamwingi. Orubengo orurikwetwa orubengo rwateera ebihimba, rwateera omwani, rwateera orutookye, rwateera muhogo, rwateera ebitakuri nangwa n'ebisoro ebimwe bifiire. Ab'amaju gaabo gashenkire nibagira ngu tibaine h'okuta mutwe. Banteera esimu ngu enju yaagwa, kuza kwija naashanga enju yoona yaahirimire, omukazi arugiremu niwe abaire naakwatakwata obw'omu nju kwonka tihaine kantu koona aku nyine, ndiire aheeru omufarasi gwona, buri kantu koona ak'omu nju koona tihaine aku nyine. Naaza kwija naashanga owangye ahacwekyerera. Amabaati gaagyenda, gaashara n'omwana wangye omuto, naamuta omu kiriniki baamubaziira. Saint Tugumisirize, Meeya wa Mpara Town Council naagira ngu abaatungire sente okuruga omu Parish Development Medal omu woodi ya Nshonda itaano baingi bakazita omu kuhinga kwonka ebi babaire bahingire bicwekyereire. Esente ezo enyingi babaire bazitaire omu kuhinga ezi seasonal crops ahabw'okuba niyo backbone y'ekyaro eki. Eshaaha egi bashobeirwe. Gashakwa Philp Murangira.